un proceso invisible está fracturando también España. Que España sea Madrid, que todo esté en Madrid. Sé que es una verdad incómoda. Madrid acoge 150.574 empleados del sector público estatal, casi un tercio del total. Son más funcionarios estatales que afiliados a la Seguridad Social hay en 22 provincias. Son más funcionarios estatales que autónomos hay en 47 provincias. Madrid tiene 44.315 empleados públicos en instituciones que podrían estar ubicadas en cualquier otro lugar de España. Ellos y sus familias suman 250.000 personas. Ese contingente humano sería la 15ª capital española, por delante de A Coruña o Granada, y el doble que Lleida o Cádiz. ¿Es esto razonable? 9 de cada 10 contratos estatales se gestionan desde aquí. Y casi el 60% de adjudicaciones se hacen a empresas residenciadas aquí. 4.453 millones. Esas son las rebajas fiscales para las rentas altas gracias a las ventajas de la capitalidad. Una capitalidad que concentra actividades públicas y privadas y que permite hacer dumping fiscal. Una competencia desleal que atrae bases imponibles de otros territorios afectando a su recaudación.